بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Tentoo be Ala ye a dammaa, tentoo niŋ kamali mankutoo. A be Ala ye subhanahu, seneyaa be mansoo meŋ ye, mansoo meŋ kototaata a dammaa. N be seedeyaariŋ ko tooɲaa batu mansa te keeriŋ niŋ a maŋ ke ate Ala ti. Aduŋ n be seedeyaariŋ ko n na kuntiyo kiilaa sallallahu alaihi wasallama, Ala la joŋo le mu a ti, aniŋ a la kiilaa le mu a ti. Ala ye a kii le ka moolu bondi filoo kaŋ, ka i samba kandoo kaŋ, ka i bondi jahannama siloo kaŋ, ka i samba arijana siloo ɲiŋ kaŋ. Wo le ye a tinna kiilaa ko ate misaaloo alayhi salatu wassalam, a ko a ka muru naŋ ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye dimbaa mala suutoo. Biriŋ a ye dimbaa mala, firifiroolu bi naa kaŋ, bisoolu. I ka a fo i be bula la dimbaa ɲiŋ kono, a si wanka i ɲaato, a si a fo ali te bula la jee. A ko ate be wo le ɲaama. Wo le ye a tinna a ko ntolu, i ka a munta ko n lafita n faŋ fayi la dimbaa kono a suuto domandiŋ, وأنا آخذ بحجزكم. A ye a la kurutu tuloo jaŋ, a ka wolu le muta. I ka kidi ka a fo i be bula la dimbaa kono, a ka i saba naŋ ɲiŋ kamma la ko i kana bula dimbaa kono. Kiisoo niŋ neemoo be a ye, aniŋ a la bunduŋ kewolu, aniŋ moo wo moo bulata wolu la sindoo nooma kuu kende baaroo la, fo janniŋ Ala be bankoo taa la, Ala maa Ala ye n bula wo joŋolu ɲiŋ kono. Niŋ wo bota a la, n si naa muru n na kitaaboo kaŋ meŋ keta Jawami'ul Akhbar ti, ŋa naa ŋa domandiŋ saata jee, loota hadiisa 12njaŋo to meŋ keta hadiisu Abi Hurayra ti. Kiilaa ka a fo hadiisoo meŋ na, mu'minoo meŋ bambanta, wo Ala ye wo le kanu ka tambi mu'minoo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ bambaŋ, meŋ lamfuta. Bari kayiroo be i bulu to de, nooto siyaa kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le be i nafaa la duniyaa to jaŋ, mennu be i nafaa la laakira looluŋo fanaŋ. Haa. Wo le ye a tinna i ko wo nooto siyaa ɲiŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko i be hadamadiŋo nafaa la, kuu siifaa fula le mu. Diina kuwolu be jee le, duniyaa kuwolu be jee. Niŋ i ye diina kuwolu jiibee, i ka a tara ko diina kuwolu meŋ si hadamadiŋo lafaa ɲiŋ duniyaa kono, a bee taata naata kuu fula be wolu le teema. علم نافع وعمل صالح. علم نافع وعمل صالح. Londoo meŋ ye a nafaa, baaroo meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata. Baaroo meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata. Idan londoo le foloo mu, ko Bukhari ka a fo ɲaameŋ, العلم قبل القول والعمل. Londoo janniŋ kumakaŋo bi naa, janniŋ baaroo bi naa, londoo le foloo, foloo, foloo mu. Londoo meŋ ye a loŋ ko a sahayaata, a ye nafaa soto. Niŋ wo keta i si a je wo tumoo le baaroo ɲiŋ be sahayaa noo la. Baawo moo meŋ londi kende te a bulu. Niŋ moo meŋ be filibantee, londoo le be a bulu. Londi koteŋ be ate bulu, meŋ maŋ ke Qur'aanoo la londoo ti, meŋ maŋ ke kiilaa la sunna sallallahu alaihi wasallam wo londoo ti. Ate be tintindiŋ londi siifaa koteŋ ne kaŋ meŋ maŋ ke wolu la siloo ti. Ala ko نوله ما تولى ونصله جهنم ويتبع غير سبيل المؤمنين. A ye sila muta meŋ maŋ ke mu'minoolu la taaraŋ siloo ti. Ala be ate ke la wo kuwo le kuntonkoo ti, Ala be ate marandi la wo la, a ye a biisindi wo la, a ye a dundi jahannama, Ala maa Ala ye n bee tanka wo la, a ye a nenendi dimbaa la, Ala maa Ala ye n bee tanka wo la. Idan, londoo meŋ ye nafaa soto duniyaa kono jaŋ, diinoo la karoo la, aniŋ baaroo meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata. Niŋ i naata a jiibee duniyaa kuwo la, a be wolu kono, ka harijewo ɲini, harijee meŋ ye a loŋ ko a halaaliyaata le. I maarii si i la waatoo taa. I kana soŋ i la waatoo ka tiɲaa. Fo a si a tara i ye duniyaa soto jee, meŋ si i nafaa, walla i ye laakira soto jee, meŋ ye a loŋ ko a be i nafaa la. Kiilaa ka wo le fo alayhi salatu wassalam, احرص على ما ينفعك. Tara nooto siyaariŋ kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be i nafaa la duniyaa kono jaŋ, walla wo le be i nafaa la laakira looluŋ. Haa. A ko i kana taji, i kana ke moo tajiriŋo ti. Wo le ye a tinna hadiisoo ka a yitandi ko yaara fo liimaaneyaa be liimaaneyaa fanaŋ kono le, hadamadiŋo ɲanta le a ye baaroo ke. A ɲanta le a ye baaroo ke. Kiilaa ko i tara nooto siyaariŋ kuwo la meŋ be i nafaa la duniyaa kono jaŋ. I kana taji, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, ko nte wo ka niŋ Ala ye meŋ laɲini n ye, n be a soto la. Naam, niŋ Ala ye meŋ laɲini n ye, i be a soto la. Bari Ala ye laɲinoo dadaa ɲaameŋ, ko i be a soto la le, a ye wo laɲinoo fanaŋ sembendi kuwolu le la meŋ ye a loŋ ko niŋ i wulita wolu le la, wo tumoo le i be a soto la. Idan Ala ka kuu wo kuu, a ka a sembendi kuwolu la, sababu le la. Niŋ i ye wo baara, wo temboo la i be futa la wo kuwo ɲiŋ ma. A si a tara ko wo maŋ a tinna ko Ala maŋ wo kuwo ɲiŋ safee de, naam, Ala ye a safee ɲiŋ ne. Bari Ala ye a safee ɲiŋ ne ko i be a soto la niŋ i ye ɲiŋ kuu kaari ke. Wo le ye a tinna moo doolu bi jee ka a fo ko ɲiŋ kadaroo ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i la hakkiloo maŋ yiriwaa baake. I ka a je ko niŋ Ala ye meŋ laɲini n be a soto, niŋ Ala maŋ meŋ laɲini n te a soto, naam. Niŋ Ala ye meŋ laɲini, bari Ala ye feŋ wo feŋ laɲini i ye, a ye a sababoo sundi feŋ ne la. Ala ye a laɲini ko Ala maŋ tanka a la. Niŋ i fintita, a'udhu billah, Ala maa Ala ye n tanka a la. Batu ŋa a misaali, niŋ i la beeyaŋo fintita, motoo a be faa la, motoo be a taki la, a be faa la. Bari Ala ye wo sababoo suŋ muŋ ne la? A la fintoo. Idan Ala ka kuwolu dadaa le, a ye i sumaŋ, a ye naa sababoo taa, a ye a ke i la. Niŋ wo sababoolu ɲiŋ naata, wo kuwolu ɲiŋ i se soto. Kiilaa ko yeloo feŋ kaŋ meŋ be i nafaa la, aduŋ i kana taji, i baaroo ke, baaroo ke, kana lamfu. Haa, wala ta'jaz. A ko niŋ kuu ye i soto, toora kuwo ye i soto, i kana a fo n ko niŋ a tara ŋa ɲiŋ ke de nuŋ ɲiŋ te ke la n na. A ko niŋ i ye wo ke doroŋ i ka Seyitaanoo la bundaa le. Lonnaalu ko muŋ ne ye a tinna Kiilaa ye moolu balandi ɲiŋ na, sallallahu alayhi wa sallam? Baawo niŋ i ye a bundaa yele, a ka i dundi kuu le kono meŋ ye a loŋ ko a niŋ i la tafundoo be waali la. Baawo bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu laɲinoo bundaa ti, tunkuŋo le meŋ ye a loŋ a be dendiŋ liimaaniyaa la tunkuŋolu le, wa an tu'mina bil qadari. Ka laa Ala ye kuwolu taa le, a ye i bee sumaŋ ne. A ɲanta ke la waatoo meŋ na, a te tambi la wo waatoo la. Niŋ wo waatoo siita doroŋ, wo be ke la le. Ka laa wo la, wo fanaŋ mu tunkuŋo le ti misilimoo la liimaaniyaa ɲiŋ kono. A liimaaniyaa te sahayaa noo la fo a si a tara a ye laa wo tunkuŋo ɲiŋ. Wo le ye a tinna a naata an Ibn Abbasin, lonnaa doolu buka a sahayandi baake. A naata Ibn Abbas ko, a ko, al qadaru nizam at-tawhid. A ko i ɲaa be ɲiŋ qadar meŋ na teŋ, ka laa laɲinoo la, tawhiidoo tembendiraŋo mu ate le ti. Tawhiidoo niŋ a tara tasabayi julu le mu, a bee be dendiŋ ate le la. Niŋ i ye wo juloo ɲiŋ sabatindi doroŋ a bee ka janjaŋ ne, i ka a fo wo le nizam. Wo le ye a tinna, a ko niŋ moo wo moo maŋ laa a la, i maarii la liimaaniyaa, a te sahayaa noo la fereŋ fereŋ. Idan ɲiŋ hadiisoo naata le ɲiŋ kamma la ko, ka moolu la liimaaniyaa tunkuŋo meŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ laɲinoo la, ka naa ka a bambandi. Kiilaa ko i kana a fo ko, law anni fa'altu kadha la kana kadha wa kadha. Niŋ kuwo ye i soto fo a banta sinaŋ, kana i ye a fo i faŋ ye ko, n ko dennuŋ niŋ a tara nuŋ ŋa a ke teŋ nuŋ, dennuŋ ɲiŋ te soto la. N ko niŋ a tara nuŋ faŋ nuŋ ŋa ɲiŋ ne ke nuŋ, dennuŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ te n soto la. Kiilaa ko i kana wo. Baawo Ala ye a safee kunna le ko a be soto la le. A be soto la le. Hani niŋ a tara i ye wo kuwo ke, ite fee ko niŋ i ye wo ke a te soto la. Bari hani niŋ a tara i ye wo kuwo ke, sababu doo si finti, baawo Ala ye a safee ne ko a be soto la le. Hani niŋ a tara ite fee sababoo meŋ ye a tinna, wo le ye a tinna ɲiŋ kuwo ye i soto. Niŋ i maŋ wo sababoo taa, wo kuwo ɲiŋ te ke la. Sababu doo be create la le, meŋ si a tinna ɲiŋ kuwo ɲiŋ ye i soto. Wo le ye a tinna kana i faŋ hakkiloo tiɲaa. Niŋ i ye wo bundaa yele doroŋ, seyitaanoo si naa, a si duŋ i sondomoo kono, a ye a tiɲaa. A si i la liimaaniyaa tiɲaa. Wo le ye a tinna Kiilaa ko i kana a fo n ko dennuŋ niŋ ŋa ɲiŋ ke nuŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ te n soto la, niŋ ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke nuŋ, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ te n soto la. A ko i ye wo bundaa taa, i ye a soroŋ. Bari i be muŋ ne fo la, ite mu'minoo, niŋ kooroo kuwo ye i soto, i be a fo la le ko Ala le laɲinta ɲiŋ kuwo la, aduŋ Ala lafita meŋ na a ka wo le ke. Ala le laɲinta ɲiŋ kuwo la, aduŋ Ala lafita meŋ na a ka wo le ke. Aduŋ ɲiŋ ka mu'minoo dahandi baake. Niŋ tuma la wo tuma la konkuwo ye a soto, niŋ a laata ɲiŋ na ko Ala le laɲinta a la. Ɲiŋ mu dinkiraalu ti point le ti, aniŋ sembe dulaa le meŋ ye a loŋ ko a ka mu'minoo maakoyi baake le. Aniŋ fanaŋ a ka a la miiroo beteyandi Ala to, husnu dhanni billah. A ka a je ko nte maadaama m mu mu'minoo ti, Ala lafita n ye kayiroo le la. Ala lafita n ye kayiroo le la. A diminta ɲaa wo ɲaa. Baawo Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, a ko mu'minoolu i la liimaaniyaa ka wara ɲoo ti ɲaameŋ, i la balawo ka wara ɲoo ti wo le ɲaama. Ala ka i jarabi ɲoo ti wo le ɲaama. Haa, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le la jaraboo warata baa, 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 baake. A ko wolu le mu annabiyomoolu ti. Wo koolaa moolu meŋ ye i muluntaɲooyaa wolu la ka tambi, a be wo le ɲaama, a be wo le ɲaama, a be wo le ɲaama. Wo le ye a tinna kooroo kuwo niŋ a ye i soto, i maarii ɲanta, i kana a fo n ko niŋ ŋa ɲiŋ ke ɲiŋ ne mu, niŋ ŋa ɲiŋ ke ɲiŋ ne mu, i ye sabari. Aduŋ fanaŋ niŋ a tara a boyita i kaŋ, konkuwo boyita i kaŋ, i ɲanta i ye sabari biriŋ tuma la meŋ na a boyita i kaŋ. I ɲanta i ye sabari. Parce que Kiilaa ko alayhi salam, innama sabru inda sadmatil ula. Sabaroo mu waatoo meŋ ye a loŋ ko niŋ kooroo kuwo boyita i kaŋ tuma, waati foloo meŋ na doroŋ i ye sabari. Hadiisoo naata fi sahihayn. I ko Kiilaa be tambi, alayhi salatu wassalam, a be tambi la musoo doo la, a tara a be kumboo la, a be kumboo la, a be kumboo la. Kiilaa ko a ye sabari. A ko a ye ko, n ko i maŋ a loŋ ne ko, i maŋ a loŋ ne meŋ ye n soto wo le ye a tinna i ka ɲiŋ fo. Meŋ ye n soto, a maŋ i soto wo le ye a tinna. Biriŋ Kiilaa taata alayhi salatu wassalam, i naata a fo musoo ye, ko a ye ko, he, Ala la kiilaa le ka diyaamu i ye teŋ de. A naata Kiilaa la buŋo to alayhi salatu wassalam. A ko Kiilaa, yamfa n ye, n ko m maŋ a loŋ nuŋ wo ɲaama teŋ teŋ teŋ. Kiilaa ko a ye ko, innama sabru inda sadmatil ula. Sabaroo mu niŋ tuma la meŋ na kooroo boyi kutata i kaŋ. Wo temboo le mu i ɲanta i ye sabari. Wo temboo le i ɲanta i ye laa Ala la, i ye laa laɲinoo la ko Ala le ye a laɲini ko a be n soto la, aduŋ a be n soto la le. Aduŋ insha Allah, niŋ Ala sonta n na kayiroo be ɲiŋ ne to. Niŋ i ye wo soto doroŋ i be a je la ko i maarii la liimaaniyaa si bambaŋ, i maarii hakkiloo si daha duniyaa kono, i kana i sondomoo taa, i ye a caaboo taa, i ye a dii seyitaanoo la, niŋ a dunta jee, a si a bee tiɲaa, a si i la liimaaniyaa tiɲaa, a si i hakkiloo tiɲaa. Alamaa Ala ye m bee tanka wo la, Alamaa Ala ye m bee kiisa wo la. M be duwaa la Alamaa Ala ye m ke moolu ti mennu ye a loŋ i ka kumoo moyi, i ka bula a kendemaa nooma. Hada wallahu taala a'lam. Alamaa Ala ye n nafaa feŋ na ŋa meŋ loŋ. Alamaa Ala ye n londindi feŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le be n nafaa la. Alamaa Ala ye n lafaa, a ye n jiidi londoo la. Hada wallahu taala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.